öllu hægt. Velkomin. Sömuleiðis verður velkomin og verið þið velkomin líka kæru hlustendur. Klukkan orðin 4 á þessum 5. degi og FM 95 Blöð hefur aðeins göngu sína þennan drottin stýrða 5. daginn og það er sannur heiður að fá að vera með ykkur í dag, kæru hlustendur. Og ætlum við Hjörvar að launa ykkur hlustunna með stórkostlegum þætti, ekki satt Hjörvar? Já, algjörlega. Hvernig heyrist í mér? Það heyrist bara mjög vel í þér. Eitthvað vesen á headphoneinu með. Það eitthvað mjög skrítið hljóðið í mér en hérna... Tæknimaðurinn Blöndal, ég skal hoppa það yfir rétt og eftir. En það heyrist mjög vel í þér. Þú ert ekki að stressa þig. Ég er mjög góður. Fyrir utan það, ég heyrði hérna rapplag með Ómari Ragnarssoni. Ómar Ragnarssoni. Þegar ég var lítill, sko, allir krakkar viti hver Ómar Ragnarsson er. Já, veit ekki flesti hver Ómar Ragnarsson er. Það hlýtur að vera, hann var algjört legendinn í gamla daga, sko. Já, er enn, hann náttúrulega algjört legendi sem maður og stórkostleg mannverð. Það er ekki hægt að ekki elska Ómar Ragnarsson. Jú, það má alveg, sko. Já, ég held að það var svona típa sem var ekki hægt að vera illa við eitthvað. Já, nei, það er engin... Nú er þið illa við hann? Nei, alls ekki. Nei. En ég heyrði eitthvað rapplag hjá honum. Já. Ég einhvern veginn datt úr gír við að heyra það, sko. Þetta er ekki besta lag sem ég heyrði, við ekki það. Hann er einhvern veginn búinn að vera, hann heldur að sé rappari, en hann er það svo sannarlega ekki. Ég er hann ekki bara fíblast eitthvað gallinn. Eitthvað svona að leika sér. Ég held að hann horfi ekkert á sig sem rappara, hann er ekkert að fara að gefa út eitthvað, þú veist, Omar Payne diskinn eitthvað, sko. Nei, hann var samt fyndið, sko. Þetta var einu svona aðal maðurinn, sko. Já, hann er, Ómar er alltaf með þetta. Já, ég get ekki tala illa um Ómar. Það er enginn að fara að tala illa um hann, bara að tala um þetta lagans, þetta rapplag. Það situr í þér, ég heyra það. Það situr í mér, já. Það er eitthvað að pirra þig. Já, ég fæ innan tíma ekki aftur tilbaka sem ég hlusta á þetta rapplag. En við hristum það á okkur við Hjörvar. Við erum með frábæran þátt hér. Við erum með flottulega keppnina. Hjörvar ætlar að, taka fræði his, famous motivation speaking. Það ætlar að ræða hér svona... Hvatningarorð fyrir okkur. Bæði mig og hlustendur eða ekki? Já, algjörlega. Það er náttúrulega auðvitað að vera glaður núna. Þessi glæsilega sól úti. Já, það var reynda snjókoma rétt á. Já, reynda var það sömuleiðis alveg glæsilega snjókoma. Já, og bara stærstu botn á virkilega fallett. Já, þetta er svona, það er allir pakkinn. Ég heyrði að þið voru fyrr í vikunni að ræða, þú og Björn Bragi og sömulegis Egill á föstudaginn síðastliðin. Þú voru að ræða þarna Snapchat. Já. Og sem er sem sagt eitthvað nýtt forrit. Sem er að verða voða vinsælt. Sem er náttúrulega gríðarlega vinsælt en eins og oft með tæknina, hún fylgir henni meiri klípa heldur en oft... Já, maður getur þetta henda sér út af þessu bara. Ég raun og veru, sko, það er náttúrulega alltaf, sko, vandamálið með, sko, ungt fólk. Það er ekkert eins hættulegt fyrir ungt fólk eins og hafa ekkert að gera. Nei. Það er ekki til neitt, sko. Þegar ég var orðin forsætisráðherra og svona, þá er enginn á aldrinum 16 til 25 ára sem er ekki að gera neitt daginn. Nei, þú ætlar að passa það? Ég mun bara passa upp á það. Já. Það er versti óvinur, sérstaklega drengja, er að gera ekki neitt. Þá fara þær bara að hangi einhverju svona rugli. Að senda Snapchat og... Það er búið að finna enn eitt bulli fyrir þetta lið til að hangi í, sko. Já. En ég sé fyrir mér að, sko, tæknin hefur skapað meiri vandamál og meiri flækjur í lífinu heldur en það er leist. Og djúpur í dag, hörur. Ég er áhyggjufullur í dag. Já, ég heyri það. Þetta liggur aðeins á manni þjóðarinnar. Já, sko, það eru margir að, sko, biðja um að fara í frambúð til Alþingis. Já. Og ég ætla ekki að gera það. Nei, ok. Mér finnst ég svolítið vera svíkin stundar. Þú eru oft heyrt að menn segja, sko, að fullt af fólki komið að málu um mig og skora á mig. Já. Það er fullt af fólki búin að gera það og vill fá mann þjóðarinnar að neinn. Já, en þú ætlar ekki að taka þetta í því. Ég ætla að bíða allan í smá tíma og... Já, ég er ánægður með það, ef ég verður hreinskilinn. Svo ætlum við... Vilt ekki fá mig á þinga? Já, þá náttúrulega missum við hérna, já, ég skil þig. Allavega, við erum með, fasta liði hér á 50 degi og, bara fínasta þáttandekur í dag, kæru hlustendur, vonandi munið þið að hafa gaman að. Já, við förum í fullt af drasli í dag. Já, það er, eins og ég segi, það er smekksneisa, hann er tróðin í okkur. Svo þurfum við að ræða 6+2 þáttinn. Hann var reynda fyrir viku síðan. Já, hann er líka aftur í kvöld. Já, ég bara... Mástu ekki skotur í honum með hann? Jú, þetta var flott þátt. Ég var bara slegin eftir þáttinn. Já, þetta var margt skrítið að það. Ræðum það sér eftir. En ég ætla að koma hjöpa í gírinn. Það liggur eitthvað pínu þungt á hann í byrjun þáttar. Og ég veit að, Pitbull hressar hann við. En það er hins vegar komið að slúðri hér í FM 95. Þú dansa nú mjög lítið. Dansa ég? Nei, ég... Þú aldrei fóðið snúning? Ekki. Ég á alveg til að henda mér á gólfið og ég svona dansa ekki mikið, kannski er meira að veifa höndum bara. Já. Dilla mér. Fórstu eitthvað á gólfið á laugardaginn? Eftir ástættíðina? Já, ég fór aðeins á gólfið. Ok. Mér finnst alltaf, ég er mjög gaman að dansa, þú dansa ekki mikið. Ég gæti ekki fara á gólfið maður. Á hverju? Ég ætla að fara örstutt inn og aftur heim, út af ég var með þátt á sunnudaginn í fótboltanum. Já. Sest niður,
hálslítra glas beint fyrir fram á mig. Kemur einhver gæi, rekur síða og hellir gjörsamlega yfir með allan. Einhverju sem er að vinna á fyrirtækinu? Nei. Enginn sem vill nafngreina? Nei, þetta var hérna einhver besti vinnur Reynir Leóssonar. Ok. Sem var að vinna með mér í sjónvarpinu. Sem rakst það í þetta. Og ég var svona anskoti pirraður. Ég datt ekkert í gýrin eftir það, þannig að ég var bara farin heim fljótlega eftir það. Já, það er svoðið að mér hafði einhver held yfir pitbull-jakka minn. Já, það voru brjálaður maður. Og svo tóðum ég er svona varð kannski full-læstur. Ef hann er að hlusta, fyrir ekki að elskan. Það er alltaf komið að slúðri. Þetta var slúður. Þetta var gott slúður, ég ránaði með þetta. Ég sá þess að frammi, lestu þið hverfa, gerðist þetta mjög seint eða? Nei, snemma. Já, ok. Hérna, ég ætla að byrja slúðrið á Denise Richards og Charlie Sheen. Þetta er aðalega Charlie Sheen, þetta er ekki Denise Richards. En þá var verið að reka 9 ára gamla dóttir hans úr Viewpoint skólanum. Og já, Charlie Sheen er ekki alls kostar sáttur. Hann vil meina að hún hafi verið bulljuð úr skólanum og það sé, já, bara svona ruglalið að vinna í þessum skóla. Og er núna búin að biðja alla Twitter-follower sína sem eru hvorki meira enn minni en 9 milljón manns að fara fyrir utan skólan með ónýtt egg, hundaskít, klósettpappír og hann vil láta grýta skólan. Hann er ekkert að fíblast með þetta. Þetta er bylting. Þetta er bylting og það kemur ekkert óvart. Charlie Sheen er virkilega vinsæll að það fara einhverjir humoristar þarna og byrja að grýta skóla með hundaskít og öðru. Ég veit ekki alveg með þetta útspil hjá Charlie vinn okkar. Ef Charlie Sheen segir mann að gera þetta og gerir mann þetta bara. Já, mann hlustar á Charlie, það er bara þannig. Og já, hann er alveg brjálæður, hann vil meina að hún hefur verið lögð í einelti í skólanum og hún sé fórnarlambin ekki, já, hvað segir maður, ekki gerandi. Ok. Og er ekki sátt við þetta. Svo er það Justin Bieber, það eru fréttir á honum, eða kannski ekki beint fréttir á honum, heldur gamla hamsturinn mann sem hétt Pak. Já. Þetta er einn steiktasta frétt sem ég lesi, sko. Og hérna, hann gaf Pak, þennan hamstur, einhverjum aðdáanda fyrir, já, rétt eftir jól í desember í Atlanta. Var hann að gefa aðdáanda hamstur? Já, og það var einhver 18 ára stúlka sem heitir Tori sem að fekk þennan rússneska hamstur. Nema að nú var Pak, þessi frægi hamstur, að deyja. Nei. Jó, og já, það varð bara allt vitlaust. Hún twittaði það að hann verið dáinn hamsturinn. Og já, það var allt bilað hann inn á Twitter og það komst að stað trendi Rest in Peace Pak sem að Justin Bieber aðdáendur, eða sko Justin Bieber átti hann hamstur í einhverja 2-3 mánuði sjálfur áður en hann gaf hann, sko. Okay. Þannig að þetta var hans gæludýr. Já, þetta er mjög spennandi. Og já, hann er nú ekki búinn að kommentera á þetta sjálfur, en það er sann, sko, það er svo fyndið hérna að það var allt vitlaust þegar hann gaf stúlkunni hamsturinn. Þá voru hérna einhver dýraverndarsamtök alveg brjáluð, vildu meina að hamsturinn myndi ekki einu sem lifað af að fara heim til stúlkunnar frá tónleikunum. En það er meina, hún átta nú í 3 mánuði eða eitthvað. Og hérna það sem er mér skemmtilegast af þessu öllu þessu slúðru, og hérna þarf ég að lesa á ensku. The California Hamster Association predicted the death of Pak, saying the moment the hamster was handed to a screaming girl in a harsh, he had no chance of life. Þarna var bara the California Hamster Association. Já, ef það er einhverju nöttara til í heiminum, þá eru það svona dýravenduna sinnar og svona. Já, bara það er eitthvað hamstur, er íslenska hamstur samfélagi? Þú er átt, hérna, nei, hefur þú átt hamstur eða ekki? Jú, ég átt einu svona hamstur. Það er ekki drosalega gaman eða hamstur, þeir eru svolítið krútlegir. Einast nátt að gera það þrýf eftir þá. Ég var eitthvað tíðan að pæli að gefa einhverjum félag þetta í ammælisgjöf. Þetta er mjög góð flipgjöf, sko. Því að hann þarf að sjá, ef þú fær dýr gefins, þá ertu náttúrulega að hugsa það. Ég myndi bara henda þér ruslið ef ég fengi það, sko. Nei, og ég ekki segja svona, maður. Þú hendir það frekar, þú veist, gefur þér litlu frænguðin eða eitthvað svona. Áhengar litlu frængu. Já, þú hendir ekki dýri, hörur. Þú skeistaði þarna. En hérna, allavega, það var allt vitlaust út af, já, Pak. Og við segjum, Pak, rest in peace. Okay. Áttu eitthvað slúður handa mér, Hjörvar? Herri, já, ég hef náttúrulega hrikalega öflug slúður. Sjöðu Heirt var að koma í dag. Já. Marta María á Smartlandi. Já. Og Skilin. Já, það er Fossíðu frétt. Það er sem sagt, það er búið spil eftir 6 ár. Ok, það er leiðilegt að heyra. Ragnhildur Steinun og Haukur Ingi vona á sínu öðru barni. Já, til hamingju með það er að hlusta. Haukur Ingi sagði 32 ára, hann er 34 að verða 35. Logið til aldur. Það logið til aldur, þeir hafa hringt í hann og hann hefur logið aldur. Sniðugt, já. Nú, Pétur Jóhann Sigfússon sást í Smáralindina sem var röltum með fatarhreinsunarpúka í hádeginu. Ok. Síðustu viku. Eitt síns liðs að tala gerð einhver sjónvarpsþáttar.
Hvað var einhver að hlera bara símtalið á mannum? Já, það er einhver dálkurinn sem heitir Heyrst hefur. Já, það er svo steikt við dálkurinn manni. Þar er verið að fjalla þetta. Já. Nú það er myndir af öllum helstu stjörnum, fastráðnum stjörnum, 365 hérna frá ásatíðinni. Já. Engin Blöndal. Engin mynd af Blöð? Engin Auðun Blöndal. En Pétur eða Sveppi? Engin Pétur, engin Sveppi. Nei, það er ruglið það. Það eru breyttir tímar í þessu fyrirtæki. Já, það er greinilegt. Það eru konar nýja stjörnur. Já, hvaða stjörnur eru þarna? Já, við erum talað svona þessar helstu stjörnur fyrirtækisins. Auðvitað, já, Þorberg Þórðarsson, hann náttúrulega sló í gegn. Já. Ari Edvald, Björnsson, Valtý Björn Valtísson. Já, þetta er mynd af Valtý. Andri Ólafsson. Þannig að það eru svona þessi helstu kóngar þarna. Bara þessar heitustu? Þessi heitustu? Það er bara sem blöðin sækjast í. Einn daginn vilja að mynda þér og næsta vilja þér ekki sjá þig. Já, nákvæmlega. Og þú ert bara að lenda í því okkur núna og það er bara upp með hausinn. Já, akkur heldur ég sé bara að fá motivational speaking hérna frá þér eftir. Ég er að fara að redda motivational speaking. Ætlar að segja eitthvað jákvætt um það að ég hef ekki verið myndaður? Jákvætt um það? Nei, ætlar að rífa mig upp? Ég jákvæði það, sko. Já, ok, en ákveður var ekki myndað Hjörvari? Ég er ekki starfsmaður hann. Jó. Ég er bara verktaki. Ná, ok. Við ætlum að fara hér í örstuð skilaboð og verðum svo mættir hér aftur eftir örskamastund. Hver vill ekki gleðja vinnufélagana með glæsilegri thailenskri mataveislu frá Krúa Thai? Á hverjum fimmtudagsmorgni hjá Ingva Eysteinsins drögum við út fyrirtækjavikunar sem fær mataveislu fyrir alltaf 10 manns frá Krúa Thai. Skráðu þig á samstarfsmenn þína til leiks á fm957.is og veislan gæti orðið ykkar. Þú verður ekki svikinn af thailenskri ævintýraferð frá snillingunum á Krúa Thai. Veistu hver staðan er á reikningum þínum? Eru launin komin? Er búið að millifæra á því? Með einum smelli í appinu tekur þú stöðuna. Arion banki. Í dag er venjulegur dagur. Og í dag rétt eins og alla aðra daga erum við hjá TM að bæta tjón af öllu tagi. Að því okkur einasta venjulega degi þá gerist svo ósköp margt. Og þegar eitthvað kemur fyrir, þá viltu vera hjá TM. Kemur fram, stór á 450 og skot á 450. Tónborg og barallifu, verð ykkur að góðum. Potturinn í Eurojackpot stefnir í 4,1 milljarð. Eurojackpot, föstudagur til fjár. Kynþokkinn drýpur af Grafavoginum í kvöld. Sexy quiz á gullöldinni í boði Thule. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Á FM 957. Hversu gott er grænt perlunissa? Safnaðu frímerkjum hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. Topp tónlistastöðin FM 957. Þetta mínum uppáls í dag, Frank Ocean með Thinking About You. Steytist hér í sturla staðrendir, motivation speaking hjá honum Hjöppa, flottulega keppnin. Svo vil Hjörvar kenna mér að verða meiri bad boy, hvað er það? Ég er með að skrifa hérna. Eitthvað sem ætlar að fara bara yfir með mér á eftir eða? Bara kenna að vera bad boy. Hvað, viltu að ég sé bad boy? Veist að konur vilja bad boy. Reyndar hafa, það er svolítið til í því. Stelpur heillast af bad boys. Kenna það. Það vilja temja það, er það ekki eitthvað málið? Jú. En ég er nefnilega, en sko það er mjög erfitt fyrir mig að vera bad boy því ég er, við komum fyrir betri inn á þetta eftir. Og ég skal bara kenna þér þetta. Já, þú getur kent mér þetta bara. En hvað þú vildir segja með fréttir hér? Já, það er bara góða fréttir, það er hérna frá Tyrklandi. Já, herðu, það er náttúrulega búið að vera meira ruglið maður. Þetta er frændi minn, Davíð. Davíð Örn Bjarnason. Já. Sem er búin að sitja í, varðhaldi í Tyrklandi, hvað, síðan hvernar? Það er frændi minn og hitti hann á ættamóti mér. Og þetta er, herðu, maðurinn að kaupa stein og það er einhver fornmunur og Já, sko, nú þekkir þú mannin, er hann mikill áhuga maður fornminjar eða? Já, sko, ég þekki hann, bara hæ og bæ, sko. Já, hann er ekkert nógu. Ég veit ekkert áhugamál sem neitt, þannig. Það er mjög sérstætt að svona ungu maður hafi, þetta áhugamál að vilja drífa sér til Tyrklands að ná sér einhvern marmarastein. Já, ég held að hann nú ekkert farið til Tyrklands til að ná í marmarasteinin. Nei. En var bara einhverjum götumarka á að keypta hann, ég held að það kosta 14.000. Já, en myndið þú tíðan kaupaði stein á 14.000 í Tyrklandi? Nei, reyndar við ekki með það. Ég voru að hugsa þetta, maður myndi líklega aldrei gera það. Já, hvað þá eftir þetta? En þetta er samt svona ekta sem ég myndi lenda í. Að vera, þetta er svona ekta blöðóefni.
Bara eitthvað svona búin að kaupa sér eitthvað stein og svo ég með, þú veist, við verðum kannski fríkað úti. Þannig að við gefum okkur það að þetta sé 100% ofinni. Já, en það ekki, þú veist, bara að það sé bannað að fara með fornminjar úr Tyrklandi, en að vita, heldur hann ekki haft hugmyndum að þetta væri bannað? Nei, alveg pottitt. Ok. Og þetta heldur engin fornminja safnari, sko, og ég veit ekki hvað hann átt að gera við hann, sko. Þú veist, þá fyrir maður að velta yfir ákveður hann að kaupa sér, sko. Já, en segjum að ég myndi kaupa eitthvað bara fyrir íbúðina eitthvað. Þetta væri svona ekta á Pétur og Sveppi, við verðum í fríka úti eða bara evróska draumnum eitthvað. Þeir eru svona býða og þetta er svona ekta sem ég myndi lendi. Tollvöru myndi spyrja, hvað fegstu þetta? Og ég er tekin svona bakvið í eitthvað stress. En ekki það, ég svo sem ekkert vera veslan en á fornminni. Nei, þetta er nefnilega allt svolítið magnað, en það sem er samt magnaðast í öllu þessu máli eftir að hafa fylgst með þessu nokkuð vel. Já. Er að það birtist aldrei neinn mynd af Davíð Erni einum. Nú. Hann er alltaf með konuna hjá sér. Það er eins og sé ekki til neinn mynd af Davíð Erni einum. Hann og Þóra Björg Birgisdóttir, þau eru greinilega mjög náin. Já, en svo líka sem var ekki aðteglega er að það er alltaf nýja myndir. Já, það birtist aldrei, ég sé þetta svona fyrir mér að blöðun sé að hringi hana. Já, ég er hérna með mynd af honum og finnur alltaf mynda sem að sko. Já, eins og hún vilja vera með á myndinu. Nei, það er ekki. Þannig að það verður þannig þegar þú lendir í þessu, þá fer ég alltaf að senda myndir og okkur tveim saman. Já, ég held að það verður þessu. Auðvitað Blöndal í Varðhaldi. Þið að United leik. Það er alltaf ákveðin hjöpp alltaf á öllum þessum myndum á þetta. Það er ítlaða góð, hún er á öllum myndunum. Það er eitthvað þegar þú segir það, en það er bara. Davíð Örn, hann fær ekki að vera einn á þessum myndum. Hann er alltaf með konan að hliðina á sér, léttur, ljúfur og kátur. Hún er búin að standa við hann eins og steinn. Eins og bara antík steinn. Já. En hann ætlaði að fara með steinin til Svíþjóðar, en þú veist, þetta er bara. En hann er nú laus sem betur fer úr Varðhaldi. Hann er sko laus, en hann er, þú veist, hann er laus úr fangilsi, hann er í farbanni. Já. Hann er fastur í Tyrklandi. Það er alveg skelfilegt. En ætlaði að sé Halim Al, okkar maður sem hafa bjargað þessu. Nei, það er vist ólíklegt. Halim Al, hann er þvílíkur Íslandsvinnur ennþá. En það er málið? Já, hann hugsaði vel til Íslands, hann var náttúrulega giftur hérna íslenskri konu. Já, Sofía Hansen. Já, eignaðist hérna 2 börn, 2 stelpur. Ég held að hann sé ekki Íslands, hún er 4 árs. Ég held að sé búin að plugga giftingu fyrir þær báðar. Við erum búin að plugga giftingu? Já, ég held að það sé, þannig virkar, þú veist hann heitir Ísak Halim Al. Hann tók sér upp íslenska nafni Ísak því hann var svo mikill Íslendingur og fjall fyrir land og þjóð. Og svo fór hann með börnin annan til Tyrklands, reddaði þeim deytum, reddaði þeim giftingu. Vá, æðislegt. Algjör toppnáðing. Það er eitthvað sem þú myndið þú vilja pappi þinn var að redda þið deytum? Ekki veitir af. Hafliði bara, hér var hérna, þannig að komið stúlka fyrir þér. Já, ég meina, hann allavega er að, hvað héttu stelpunar áttur? Rúna eða ekki eitthvað? Dagbjört Rúna, stelpunar börnin heim. Já. Ég seti peningi í söfnun á sínum tíma, þó ég bara verið svona 12 ára. Já, ég hef líka sett í bökinn það. Maður grjótarið, tjúðlega, þoldi maður ekki Halim Al þegar maður yngri. Nei. Hann var svona eiginlega óvinnum Íslands nr. 1. Hann var óvinnur. Hann var búin að stinga af með börnin. Þér er ennþá illa við Halim Al. Nei, ég þekki máli ekki nóg vel til að vera illa við hann. Nei, en hann var allan búin að bjarga Davíð Erni Bjarnarsson úr fangilsi. Ég vil meina það að segja King Halim. Nei. Ég ætla að segja að King Halim Al hafi hent honum úr fangilsun. Hvernig finnst þér að þetta? Þetta er gler alltaf. Hvernig finnst þér að þetta? Þetta er... I know you want this. Lag og við vorum að ræða hér að hann að Hjöppi vill að ég verði meiri bad boy. Þetta er svona lag sem við erum að hlusta á. Já, svona þú vilt að ég sé slæmur strákur? Já, ég meina, þú verður að setja í þessi spór. Þú verður að hugsa með þér bara hvað myndir gaurarnir í þessu lagi gera. Já, en ég vil það. Ef þeir væri með hjól hérna fyrir utan, myndu þeir setja sér hjálm? Nei, örgulega ekki. Heldur að gæi sé að rappa fucking problems og setja á sér hjálm þegar hjólum var heim? Nei, en hvað vildu það? Ég nota ekki hjálm fyrir ég hjóla? Ekki nota hjálm. Það er ekki bara meira svona að vera vittlaus heldur en að vera slæmur strákur? Jú, reyndar en það er bara partur að ég byggja upp þessa nýja ímyndina. Ok, þannig að þú vilt menna bad boys eða slæmur strákar, þeir eru vittlausir? Nei, þeir eru bara grjótharðir. Ok. En... Hvað meira þarf ég að gera til að vera a bad boy? Náttúrulega að droppa hjálminum. Það er náttúrulega fyrst sem hún gerir, sko. Ok. Voru svo að halda eitthvað glerhart partí fljótlega. Bara heima eða? Heima. Já. Og bara láta allt fara úr böndunum. Bara eins og í bíómyndinni góðu. Hvað heit bíómyndin aftur sem kom út í fyrra eða eitthvað? Já, hérna með partíið sem allt fór úr böndunum í. Já, ég veit hvað myndur þú Alltaf svoleiðis partí. Já, hérna X eitthvað, Project X. Já, svo þegar liðið kannski sem að þú byrjir í tvíbíl eða ekki. Já. Ef heitt fólki spyrir eitthvað út í þetta þá segir bara, mér er skýt sama.
Bara halda partí og þau eru að kvarta að segja mér skýt sama. Ég segi bara, heyrðu, það var annar svona partí næstu helgi. Peace out. Já, og skelli bara. Já, og skelli bara hurðinni. Já, ok. Og svo ef að dingla kannski aftur, opnaðu svona hurðina á eldsnótt, sendið mér mail og dundraðu hurðina aftur. Já, bara ekki tala við nágranna minna. Bara að vera bara með allt út. Ok. Svona áður og heldur áfram. Já. Ert þú slæmur strákur? Ert þú að bad boy? Vá. Ég fann þessa bad boy mitt, sko. Ok, þannig ert þú að halda partí þannig í nýju búinu? Já, það hata mig allir í blokkinni, sko. Ég alltaf með, sko. Akkur er mér ekki búið? Þér er bara ekki búið þessu partí. Já, því að ég er a good boy. Já. Já, ég skilji. Ertu bara að fá aðra bad boys? Þetta er svona ákveð félag, við erum með okkar eigin grúppu á Facebook. En á hverju vilja stúlkur slæma stráka? Já, þegar stúlkur, já, ég hef ekki velt þessu fyrir mig. Nei. Hefur þú eitthvað velt þessu fyrir þig? Já, ég er svona, held að vilja temja þá. Já. Ég held að það sé svona draumurinn eitthvað. Vilja fá einn ótaminn. Já, en ekki það, þú veist, ég er ekki slæmur strákan, það var að temja gamla, sko. En þær vilja ekki svona eitthvað sem er með allt á hreinu? Jú, líka held ég. Ég held að vilja ekki mann sem er fastur á það millis. Gorkið slæmur. Þú er annarkvort að ég er bara að velja. Þú er að velja, heyrðu, þú voru að byrja að reykja. Byrja að reykja, nei. 33 ára gammal að byrja að reykja, það er sorglegt fyrir oss. Já, það væri samt glerhart, þú væri flottur hannig. Þessar reglur sem þú ert að segja mér að taka að byrja á eru mjög vitlausar. Þannig að þú vilt sjá mig hjólandi á mongusjóli með engan hjálm og sígaretti í kjaftinum. Og svo einhver alltaf að segja, herri, ætlar að reykja hérna? Ætlar að kæra mig fyrir það og spýtinni svona í hann. Rettinni? Já. Hvað? Það að kæra mig fyrir það? Já, ok, það væri slæmt. Ertu með fullt af stöfið á það? Ekki setja það belti í flugvél. En í flugtæki? Bara verður það, bara eitthvað svona. Bara verður það með stæla. Bara nei, glætan ég var að setja mig belti. Bara verður bara alltaf með svona attitút. Þannig að þú slæmir svona sanga tér, þá eru slæmir strákar, þeir lifa svolítið á brúninni. Þannig að þú veist, ef það eru fullt af konum hann í kring, þá sjá þeir alltaf hérna komin eitthvað 3 flugfreyjur í kringu eða eitthvað svona, jú, færði í belti, eitthvað svona. Ekki séns, segir sig, verið belti. Þá sjá þeir eitthvað, það er eitthvað vesen á honum, já. Þú lagar að temja hann. Já. Það er eitthvað svoleiðis. Ég ætti spáði samt hvað maður ætti erfitt með, ef það kemur flugfreyja bara að fara í belti, ég gæti ekki bara sagt, nei, ég ætla ekki í belti. Þú getur verið grjótar og satt bara hvaða máli skiptir þessi vél fyrir niður. Hvort þið sé beltið ekki? Hvort þið sé beltið ekki. Þetta skiptir öllu málin. Ok, en þú veist, þetta er bara partur að vera grjótarur. Já. Þú voru að kaupa Adidas heilgala. Ég á nokkra svoleiðis. Ok, hvað, svona einhverjum flottun lit þá? Já, ég myndi helst vilja kaupa og myndi fá þér alveg svartan með svona gullitar Adidas-endur á hliðinni. Ok. Og þá erum við að tala um heilgala. Ekki sem sagt brjóta gallan upp með gallabuxum og við jakkanum. Nei. Vertu alltaf í öllum jakkanum eða ekkert á öllum gallanum. Já, eða engu. Bara Adidas buxum og jakkan. Já. Í stíl. Já, alltaf að reyna að vera í stíl. Ok, þannig að ég er þá... Þannig að þá gott... Ég er á hjólinu, ég er ekki með hjálm, ég er með sígarettu í kjaftunum og Adidas joggingala. Já. Ok. Og ekki, og þú veist, reynda að eiga svona 4-5, þannig að þú getur rótira. Já, göllunum. Já. Já, ok. Þannig að það er neyðilegt að vera gæðin sem er alltaf í sömu göllunum. Já, ok. Svo kannski er að koma myndir að þér, fá þér eitt svona venjulega bláan með appisnugulröndum. Þetta getur farið þér vel. Ok. Já, þú verður náttúrulega að fara að fá þér tattoo. Ég er, hvernig? Akkur gerði það bara eins og ég, fáðu bara alveg slíf. Slíf? Þú verður ekki með slíf. Já, bara slífaði mig upp. Já, bara alla leið, hérna bara frá, sem sagt... Með þá bara svona fullt af skrauti. Já. Ok, eins og Jón Gunnar. Er Jón Gunnar a bad boy? Hann er svona, hann dansar svolítið á milli, sko. Lemon boy. Það er náttúrulega lítill lemon boy í honum, en svo er líka lítill bad boy. Ok. Þetta er svona, það er svona allra helsta. Já. Stundum að segja mömmu og pappa bara grjót alltaf kjafti. Við hvað tækifæri? Ég veit það ekki, bara einhvern tíðan að gera. Þannig að þau vitið að þú sért hættur að vera þessi ljúbigæi. Já, og ég sé bara orðið fullarinn maður. Já. Þetta er skelvilegu listi, sko. Er það? Já, ég get ekki það. Ég get ekki gert neitt að þessu. Jú, ég geti kannski hjólað á þess að vera hjálm. Ef þú kemur í mat heimtíðin, búin að lofa þér í sunnudagsmat, áttur að metta 7 mætir, 20 metri við 7 og mamma er eitthvað, það var búin að tala um kl. 7. Grjótall, þú veist. Ég get ekki eins og sagt þetta í grín.
og móður minn held ég bara grjót allt ekki afti. En það bara, þú veist... Bara hluti af the bad boy image. Það hluti af þessu. Þú verður alltaf að hugsa sko bara hvernig alvöru bad boys gera þetta. Já, þá veit ég það, kæru hlustendur. Hefur ekki áhuga á þessu það? Já, bara mjög... Áttu leðurbuxur? Á ég Pétur Jóhann á leðurbuxur. Og hann eins langt frá að vera bad boy og hægt að vera. Ég veit það, það voru svona einhverja dísel leðurbuxur. Já. Þú ert í einhverju sko miklu harðar en því sko. Viltu, já, ok. Þú ert bara, þú veist, alveg hardcore leðurbuxur. Já, ég bara ekki típan sem ber leðurbuxur, veist. Ok, áttu kúrikastígul? Nei, hvað heldur ég? Áttu ekki kúrikastígul? Nei. Áttu svoleiðis það? Auðvitað. Maður sjá, þetta er náttúrulega algjör basic atrið til eiga. Já, áttu fætrajakka Á með ég stroffi hérna á endanum svona svartan. Nei. Ekki þannig. Nei, ég er ekki bad boy. En langari til að vera bad boy? Nei, ég hef ágætt bara. Við viljum bara fara hér. Hættu við það? Nei, ég er ekkert hættu við, nú veit ég hvað ég þarf. Við viljum bara fara hér í auglýsingar, svo er það sturlaðar staðreyndir og flottilega keppnin. 2 harðir í beinni útsendingu frá Lemon Suðurlandsbraut 4 á föstudaginn. Ekki missa af 1 sekundu af þessum snillingum. Þeir gefa heppnum hlustendum sælgerasamlokur og ferska djúsa frá Lemon. Náður þessu, 2 harðir í beinni útsendingu á Lemon á föstudaginn. Nýtt í bíó, Broken City. Hörku spennumynd með Mark Wahlberg og Russell Crowe í aðalhlutverkum. Broken City, frumsýnd á föstudaginn. 20 ára. Frábær afmælistilboð sem enginn má missa af. Vero Moda. Hann mættur aftur. Stjörnustílistinn Kalli Benson í nýju ljósi. Kalli Benson í nýju ljósi, fyrsti þáttur miðvikudagurinn 20:30. Stöð 2 í lyftrandi háskerpu. Tryggður áskrift í síma 51251 eða á stöð2.is. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö, á FM 957. Hversu gott blátt hrísgrjónunissa? Temdu apa hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtasmar á 1. Ötti Blö og Hjöppi K í FM 95 Blö. Kjalla fyrir að vera með stilt á FM 957 og nennan hlusta á vitleysunni í okkur. Við verðum hér til 6 við Hjörvar Hafliðarsson og það komið að Hjörvar verðt alveg hreinskilinn. Heldur þessu einhverjarn úti sem komið leið á stjórnlegum staðrindum? Heldur það? Nei. Verðt alveg hreinskilinn, bara alveg frá hérstam. Ég fær alltaf einhver leið á einhverju auðvitað minn. Já, ok, af því að sko ég er svo langt frá að vera að koma með það. Ég pínur hættur að því að þetta á hverjum degi að fólk... Stórkostlega stöð, sko. Ok, aðeinslegt að heyra. Ert þú til í sturlaða núna? Já, ég Eða vildur þú fara í eitthvað annað? Ég meina sturlaða núna. Sálna sjónsins. Sálna sjónsins, 25 ára. Já, spáði. Og ennþá á tónum. Rókandir. Já, það eru töffarar. Þeir kunna þetta, Stebbi og félagar. En já, þetta var fyrsta sturlaða staðrind dagsins að Sálna sjónsins orðin 25 ára. Hér kemur næsta. Cannabis löglegt í Norður-Kóreu og það mælt með því frekar en sígarettum. Ok. Þetta samt ekkert staði sem að fara að kíkja á held ég, Norður-Kórea. Nei, Dennis Rodman var hann daginn. Já, hann var bara eins og, sko, að tekja á mótunum eins og hann veri bara þjóðhetja. Já. Hann tæpur á því, hann Rodman vinnu minn. Já, hann frekar veikur. Hann var líka mættur til Rómar að fylgjast með páakjörunu. Já. Af því hann vildi fá svartan páa. Hann á smá flakki, hann Rodman. Hann var í Celebrity Apprentice þarna hjá Donald Trump. Já. Og þegar maður horfa á það, þá verið að fylgja, þá bara myndavélar á liðinu allan tíman. Já. Og hann eins og segir, hann hálf veikur. Já, hann eitthvað veikur. Já. Svo það næsta. Konur heillast meira að mönnum sem lykta vel en líta vel út. Þarna verði ég að setja spurningamerki við sturlaða staðrindi sem að mér finnst oft leiðilegt að gera. En þú átt að vera ánægð með þetta. Aðalsmerki þitt að lykta vel. Já, ok, þakka fyrir það. En hvaða, séðu einhvern maður fyrir þér stúlku bara, já, nei, minnst hann ekkert sætu, það er bara svo ógeðslega góð lykt á hann. Já. Nei, það? Já. Ef vinkoninn að spyrja bara, herru, hvað akkur er þetta byrjað með Hjöppa? Hann nú ekkert skemmtilegur og ekki sem sætur. Nei, það er bara ógeðslega góð lykt á hann. Heldur það sé nóg? Það stór hluta þessu, það bara eins og, mér finnst þægilegt að vera í kringum þig því að ég hef svo mikið verið í kringum Egil bara frá því mann eftir mér. Það alltaf svitalitt á hann. Hann að vinna sem enga þjálfur. Þú veit það, þetta vestlikt, hann var valinn vestliktandi maður, létt 96,7. Létt 96,7? Það alltaf vond lykt af agli, sko. Hann fattar ekkit að
setja á sinni. Kannski líka verið að tala það stendur ekki sko tíma, það kannski verið að tala það er svona heillistæðin fyrst meira af lykt heldur en útliti. Það hlýtur að vera, ég ekki að kaupa neitt annað. Ég að grínast, það ekki lengur svona vond lykt af ögli. Eftir hann fór að smetla á sig eitthvað yfir daginn. Já, þrífa sig og svona. Já, hann byrjaði að þrífa sig. Svo kemur einn sem að þetta ég ákvað að taka þetta með, þetta bara inn á síðunni, Sturlastarinn. Veist þú, ég ætla að byrja að spyrja það, ert þú haldinn infantilism? Infantilism? Já. Er það eitthvað með smábörn, Já, ertu með þann fettis? Hvað er það, segirðu? Það er þegar að menn vilja vera með bleiu og láta skipta sér og láta koma fram með sér svo barni í kynlífinu. Nei, þetta er eitthvað að versta sem ég lesi. Þetta er ógeðslegt. En ég man eftir þættir á Stöð 3. En þetta er sko, svo ég klári, þetta er mjög algengt í Japan og nú ég ekki að ljúga því, sko. Já, við vorum að tala daginn hvað Japanar voru sjúkir, sko. Já, en þetta er ekki, svo verð ég líka að taka fram að ef ykkur til dæmis sem að hlusta og eru haldnir þessu, þetta tengist ekkert, sko, barnanýðing eða neitt þannig, sko. Þetta er bara eitthvað, þeir vilja vera í bleium og vilja láta koma fram með sig eins og barni í kynlífinu. Já. Þetta er eitthvað voðalega. Þetta var í þættir sem heitir Eurotrass. Mástu ekki eftir Stöð 3? Nafnið var vel við. Eurotrass, það var Jean-Paul Gaultier var með þess að þætti. Það var annar fransku sjónspil. Já. Þá fóru þeir einmitt að hitta fólk sem var með svona fettis. Sem vildi vera í bleiu og vildi láta koma fram með þessu barn og... Þeir voru líka að gera þetta alla leið, þeir voru að kúka á sig og svona... Já, ég veit það, ég fór að lesa aðeins þetta. Þetta er alveg, þetta er virkilega steikt, sko. Það er ógeðslegt þetta skipta á fullorðnum mann. Já, þetta er bara svo fjarri manni, að vera heima með stúlku og vera búin að skíti í einhverja bleiu og láta skipta sér, því að það bara kemur til. Hvað, hendaði upp í tungusófan og setja lappirnar upp? Já, ég meina, ég reyndar ljótt að segja, ég veit alveg hvar íbúðinni minni, ég myndi láta skipta á mér, það er akkurat að ná tungunni frammi. Ég myndi ekki gera það hvít á sófanum. Og blauðþurrkur. Þú ert náttúrulega að nota blauðþurrkur, sko. Já, og svona pátur og öruglega. Þetta er ógeðslegt. Ég held reyndar að allir séu hættir að nota svona pátur, það er eitthvað gerfið nýs og eitthvað. Þekkir eitthvað nýs, eða? Nei, ég er að tala um að börn, sko. Já, ok, þú meina. Svo kemur næsta. Maður með, sá sem er með flesta lokka á líkamann sínum í heiminum er með 453 stykki, það er að segja svona piercing, og þar af yfir 200 á kynfærum sínum. Hressandi. Er í 6+2 daginn var að vera að sína það? Já. Það við ætlum að ræða þann þáttur og eftir aðeins. En Hjörvar, hefur þú einhvern veginn verið með eyrnalokk? Það var eitthvað, ég fór svona að hugsa, þetta er ekki... Nei, aldrei. Þú hefur aldrei látið pierca þig? Nei, þú veist... Það voru allir með svona hring. Já, ég man eftir, með svona litlum litin í einu sinni líka. Svo fengum menn sér þarna klakan. Það voru allir að fá sér klaka, svona bergkantaðan klaka fyrir svona 5 ára síðan. Mást ég, það voru svona margir hnakkar að þannig. Eiður Smári var með svona klaka. Já, með svona eitthvað demant. Já, ég veit það. Það er svo vestu pleppið maður. Já, ég sé það. Mjög hallarslegt. Var það ekki? Já, ég er allavega ekki eyrnalokka típan, sko. Varst þú með eyrnalokk? Nei, jú, þegar ég var 7 ára. Varst þú kannski með skott líka? Ég var einu sem er skott og eyrnalokk, já. Shit, maður. Wow. Ég var 7 ára, Hjörvar. Já, ég veit það, en það er bara svona landsbyggðin og... Nei, ég bjóði Breiðholtinu á það, yfirfellinu. Það byrju, varstu þú með skott og eyrnalokk? Ég man ekki hvort það var á sama... Hvað? Dreftu mig ekki? Ég veit ekki hvort það var á sama tíma. Wow. Hvað? Varst þú aldrei með eyrnalokk? Nei, aldrei. En skott? Nei, aldrei. Nei, ok. Bara eitt í næstu. Eminem er einn af 15 bestu þetta var sem er skemmtilegt, er einn af 15 bestu Donkey Kong spilurum heims og hann keppir á netinu. Ok. Og hann, víst bara háður þessu og ég ætla að spyrja, stundum teki bara svona stjórnlega starriti sem að því að það er leiðaði skemmtilega spurningu. Hver er sá tölvuleikur sem þú hefur verið bestur í frá upphafi? Sko, það var náttúrulega leikið sem hún spilar á Amiga-tölvunum sem heit Kick-Off, ég var mjög góður í honum. Ég var rosalega Championship Manager. Ég er náttúrulega kannski, þú veist, ég er einn af góðsögnum Championship Manager. Ég líka. Sko, ég var hrikalega góður í honum. Ég myndi halda að ég væri einn af svona betri Angry Birds spilurum í heimi. Þá er ég bara komið í keppni, þú eða Sveppi liggur í þessu, sko. Já, ég er mjög öflugur í því, sko. Ég Það kláruðu náttúrulega allir Super Mario Bros. Á sinni tíma? Ég kláraði Snake. Fekk 2008 stíðin. Það gerði maður bara klósettinu í róleitunum. Já, bara á Nokia síman. Já. Þá veit ég það, kæru hlustendur, Eminem er einn af 15 bestu Donkey Kong spilurum heims. Svo hér, það eru fleiri háðir, ég ætla að spyrja það. Það eru fleiri háðir bíp en nokkru öðru í heiminum. Hvað heldur ég að koma sem stendur bíp? Bíp. Háðir því? Já, hvað heldur ég að sé það sem að flestir? Það eru fleiri
háðir nikotínu en nokkur öðru í heiminum? Nei, því miður það rangt hjá þér, það kaffi. Það eru fleiri háðir kaffi en nokkur öðru í heiminum. Kaffi, Já, svona þú getur ekki vita allt, kallið minn. Svo kemur hér Richard Dreyfuss var svo sokkinn í eitulífi á 8. áratugnum að hann mundi ekki eftir að leikið í myndinni Whose Life Is It Anyway. Ok, Richard Dreyfuss sem var í Stakeout og Another Stakeout. Já, hann var líka, veistu hver er frægasta myndir hans? Frægasta myndir hans var það hann fekk líka Óskarinn eftir hann. Hefur hann fekið Óskarinn? Ekki. Ég manna það ekki. Og það eru 2 eftir. Hér er það Tom Cruise yfir meðalhæð í Norður Kóreu og tala hávaxinn. Sturlu staðrind. Hver? Tom Cruise. Finnst hann að vera bara í Norður Kóreu að leika. Það er hann bara stór og mikill. Stór og flottur. Já, og síðasta sturla staðrind dagsins er mögnuð. Tungan í steypireið er stærri en fíll. Tungan í steypireið er stærri en fíll? Já. Wow, hvað sko tunga er þetta, maður? Ég hef séð fíl. Já, ég hef líka séð fíl. Ég hef ekki séð steypireið. Getur þú sleikt á það nefið með tungunni? Sett tunguna svona inn? Nei. Nei. Það er rosalegt. Nei, það myndir ekki ná því eins og sko. Nei, tæpara. Það er beint upp og þú er nefnilega alveg nokkur langt frá. Já, ég er með svolítið svona tjöppi tungu. Nei, þú ert langt. Nei, þú ert langt frá því. Þetta voru sturlaðar staðreyndir. Skulum mæta þessum tunguleikjum. Hvað stóð upp úr, Hjörvar? Það var náttúrulega margt sem stóð upp úr. Það voru góðar í dag. Já, það var margt mjög gott þarna. Infantilism, það er áhugaður grein. Milljarðar í mars. Potturinn í Eurojackpot stefnir í 4,1 milljarð. Eurojackpot. Föstudagur til fjár. Nýtt í bíó. Broken City. Hörku spennumynd með Mark Wahlberg og Russell Crowe í aðalhlutverkum. Broken City. Frumsýnd á föstudaginn. Pain is all I have left. Hello, Rachel. God of War. Lentur í Echo. St. Patrick's helgi á English Pub. Tilboð á Guinness, Kilkenny og Jameson-drykkjum alla helgina og sunnudag seljum við Guinness og Kilkenny á 300 kall. Matti Matt og Pétur Jesún sjáum tónlistina frá klukkan 8. Láttu sjá þig í St. Patrick's stuði á English Pub Reykjavík og Hafnarfirði. Kynþokkinn drýpur af Grafavoginum í kvöld. Sexy quiz á gullöldinni í boði Thule. Jarðarberja, súkkulaði, ferskju. Veldu þitt bragð á blöss.is. Noisy May, nýtt og ferskt merki í Veromóta, Veromóta Kringlunni og Smáralind. FM 95 Blö á FM 957. Hversu gott er brúnt karamellunissa? Húðflúraði flóðhest hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtasmar á 1. Svo skemmtilega til að hann situr hérna hjá mér, hann Hjörvar Hafliðarsson og já, við fórum í síðustu viku í nýjan dagskrárlið sem heit Motivational Speaking. Já, hvatningarhóp í raun og veru. Já, hvatningarhóp og já, þetta var ekki bara að hjálpa mér, Hjörvar, við erum búin að fá hellings tölvupóst og annað, þetta var bara að hjálpa fólkinu í þjóðfélaginu. Já, að halda áfram. Já, mjög gott svona á 5. degi að fá svona hvatningu frá, M-Thod. Já, í raun og veru og ég segi stundur sko, besta byrjunin er svo að byrja. Þú ert strax, við erum alltaf byrjar í dagskrárliðinum og þú ert búin að henda í gott pepp. Hvað sagður, besta byrjunin er að byrja? Það er í raun og veru sko, þú tekur mörg skref í lífinu, en stærsta skrefið er fyrsta. Af því að líka sko, lífið er oft þannig að sko, mesta aflið í hérna, við að setja vagnin af stað, hvað er það? Það er að koma á stað. Já, svo fer hann að rúlla. Leið og vagnin er komin á stað, þá rúlar hann. Hann rúlar. Takk fyrir þetta. Og veistu hvað? Hvar á ég, hvernig get ég nýtt mér þetta? Og veistu hvað? Þessi vagn, hann mætir mótvindi, hann lendir í rigningu, hann lendir í snjókomu, svo fer sólinn að skína. Og ég nýta mér þetta bara í lífinu? Já, ég raun og veru það, því að sko mesti krafturinn fer alltaf upphafið. Já, ég veit það, en hvernig get ég, hvenær á ég að hugsa bara, ok, vagnin bara er fannast það? Má ég hugsa, langar þig breytingu í þetta líf? Ég er alveg til í breytingu, já. Á hverju ekki að leyfa breytinguna að gerast? Bara strax núna? Leyfðu góður hlutunum að koma til þín. Já, ok. Fyrsta skrifið bara, já, ég skilja. Í raun og veru stærsta skrifið sem þú múndi gera væri að tileinka þér jákvæðni.
Því án jákvæðni væri ekkert líf. Wow, án jákvæðni væri ekkert líf. Það er bara hrikalega mikið til í því þar. Og það sem ég hef nú verið að fylgja svolítið með þér og þú ert að standa þig frábælega í ræktinni. Takk fyrir það. En þú kvartar stundum með verk. Já. Og ég ætla að segja þér að verkur er tímabundinn. Því að verkur er eitthvað sem að fer á mínútum, klukkutíma, kannski nokkra daga. Ekki vera kvart yfir hún. Kannski viku. Ekki kvart undan verknum því að einn daginn myndi uppskera sigur. En versti verkurinn, það er að hætta. Sá verkur er eilífur. Að hætta? Vá. Það er versti verkurinn. Það er ekkert smá mikið til í þessu þér. Og veistu hvernig, við ræðum stundum sigra. Já, bara eins og íþróttum og svona. Þú þekki, já, og bara lífið sjálft. Já. Því að þetta kapphlaup sem við erum í. Þetta lífsins kapphlaup. Lífsgæði kapphlaup sem við erum allir að taka þátt í. Já. Veistu hvað er stærsti sigurinn? Hvað? Það er að gera eitthvað sem aðri segja og getur ekki gert. Já, vá. Af því að stundum þá gera margir litli sigrar eitt stóran. Já, þetta þarf ekki alltaf að vera, já, ég skilji. Takk fyrir þetta. Það er þvílíkt mikið til í þessu þar. Já, já. En veistu hvað? Hvað? Alltaf að gera með þetta rosalega mikið greiða. Getur þú hort í augunum mér og sagt þetta mig? Getur þú lofað mér einu? Ég er að horfa í augunum það núna. Getur þú lofað mér því að hætta aldrei? Aldrei hætta? Aldrei hætta neinu. Getur þú lofað mér því? Ég lofa þér því. Ok, því að sá sem að hættir, hann gerir það ávana. Það er versti ávani lífsins. Að hætta? Já. Ok, það er mikið til í þessu þar. Hvað er fleira sem þú vilt að fyrir þér? Ég veit það ekki, bara eitthvað. Veistu hvað? Þú varst að ræða við á honum peninga. Já. Veistu hvað? Þú varst að segja þessi tómir vasar væru leiðinleir. Að allir vasar hefðu verið tómir af peningum. Var ég að segja? Það var engir peningar í vössunni hjá þér. Já. En veistu hvað? Hvað? Tómir vasar eru ekki slæmir. Veistu hvað er verið en tómir vasi? Hvað? Tómir haus, engar hugmyndir. Það er hið eina sanna gjaldþrot. Já, og tómt hjarta. Og tómt hjarta. Já, þetta var flott, bæti ekki á þér. Ég var ekki búinn að bæta þessu við. En í raun og veru virkar lífið stundu þannig að þú skalt líta á þig sem hest. Já. Vertu svarti hestur. Okkur? Í kringum hina. Hver er munurinn á svarta hestunum og hina? Skerðu úr. Já, ég skilji. Ekki þú taka þátt í að byggja upp drauma annara. Búið til þinn eigin. Þetta var Motivational Speaking hér hjá Hjörvari Hafliðarssoni þennan 5. daginn. Vonandi getið þið nýtt ykkur þetta eins og ég. Ég ætla að hugsa á nummer 1, 2 og 3 aldrei hætt. Skemmtilegt lag. Já, hann er einhvern veginn alltaf í stuði, hann Flo Breda. Það er eitt svolítið magna með þig, Auðun. Hvað? Það er reyndar mjög margt magna með þig. Þetta er einstakum maður. Þú er rosalega lítinn áhuga á pólitík. Já. Það er raun og veru kostur af því að þú ert með svona þátt sem kannski ekki verið að tala mikið við fólk með áhuga á því. Nei, það er einhvern veginn bara alltaf rifrildi í kringu pólitík. Já, það er líka núna flæðir öll þessu umræða. En ég ætla að gera eitt. Ég ætla að reyna að finna eitthvað skemmtilegan úr við verðum aðeins að kynna okkur þetta. Já, við skulum fá bara við erum reyndar alltaf gert það líka í eins og bæði 70 mínútum strákonum og öðru. Þá reynum við að gera það með okkar eigin hætti. Eins og við fengum þetta að koma að drekka ógeðstrik. Ef þú væri forsætisráðherra, hverju myndir þú breyta þetta á Íslandi? Ég bara þyrfti að skoða það betur. Ég hef bara ekki vit á því, en það kýs ég einhvern annan í það. Hefur þið aldrei langað til að vera forsætisráðherra? Nei, ég er góður. Fjármálaráðherra? Nei, Jesús, ég kann alltaf starffræði. En það er hins vegar kannski góður með seðla og svo sett ekki góður í starffræði? Já, ég reyndar. Jó, ég er alltaf í lægi starffræði, en það var svona minn akkilesarhæll. Það var þinn El Guabo? Já, my El Guabo. Já, fekk alltaf bara 5. En það er komið að flottulagakeppninu og það er eitthvað sem ég kann, hvort sem ég kann að vera forsætisráðherra eða ekki. Og það er skemmtilegt þema í dag. Við ákváðum að tengja við síðustu helgi. Það voru bikarúrslitin í handboltanum og óskum við, þeim sem að sigruðu þar hjartanlega til hamingju. Ír og hver vann hjá stelpunum? Já, þú veist það alveg. Valur. Valur, sjálfsög, ég held bara að heyra þig segja. Já, það er unnu fram, frábæranleik. Já, við ætlum að fara í handboltarokk. Já. Og það er sem sagt skilgreint handboltarokk er,
Já, svona hljómsveitir sem er hvorki, pop, þungarokk. Já, þetta var svona tónlist sem var mjög vinsæl svona frá svona 96 og það er reyndar ennþá verið að gera handboltarokk, sko. Þetta er náttúrulega mín uppáhaldstónlist, ég á að vera heima allir hér. Sko, allar mínar uppáhalds. Guðfaðir handboltarokksins hérna á Íslandi er Kristján Óli Sigurðsson, vinnur okkar. Já. Hann er harðasti handboltarokksmaður, hann hlustar bara á handboltarokk. Já, þetta er líka topp tónlist. Þú vilt meina Pearl Jam sé handboltarokk, ég er ekki alveg sammála því. Það er svona ef menn svona syngja með svona. Það eru sömu reglur, það er mikil keppni hér í gangi og ég held að muni einum sigri, ég held að Hjörvar sé einum yfir mér en þá, frekar en 2. Ég er svona 10 yfir þig, en það er svolítið gaman með þig og Auðun, þú verðist sko, þú ert ekkert góður í starffræði, ég veit það, en þú verðist að hafa lært að telja í Florida. Þetta er svona Florida counting hjá þér, ég hef svolítið gaman að því. Og hvort viltu, þetta er náttúrulega ykkar höndu kæru hlustendur, við spilum hér 1,5 mínútum. Ég skal byrja þetta, ekki þetta að spyrja mig. Viltu byrja þetta? Ok, hvað, wow, þetta er alltaf svo, veist, þú ert svo misjafn í skapinu þegar það kemur að þessum leik. Stundum er þetta alveg bara, já, ég skal byrja, stundum er þetta þú byrjar og stundum á lagi verið 2 mínútur, stundum 1. Ég skal hérna... Það er að kynna eitthvað inn, ertu með einhverja minningu við þetta? Já, ég bara, þú veist, þegar þú spurður út í þetta, þá segir bara með mér, ok, þegar við tókum skítamólastemmi daginn, þá spilaði ég bara lag fyrir okkur allra hörðustu Móralsaðdáendur og ég náði ekki bólnum. Nei. Núna ætla ég að fara bara beint í kannski mestu klassikina og ég ætla að henda mér í kóngana í Nickelback, sem er, kannski ásamt Beatlunum, kannski áhrifamesta hljómsveit síðustu 100 ára. Þá er náttúrulega ekki breytt þetta greinu. Og þetta er lagið This Is How You Remind Me. Þetta er handboltarokkið mitt. Hér fyrir, ekki svo löngu síðan. Sko eins mikill handboltarokkari ég er, Hjöpi. Eins og þú er alltaf kallað þessa tónlist. Ég kalli þetta ekkert handboltarokk, ég kalli þetta bara góða tónlist. Þá var ég aldrei Nickelback maður. Það var lótunett. Það er kannski að því að þú ert a piece of shit. Þetta var nú, reynum að halda hönskonum upp í dómari. Þetta er fullt gróft og við sem við kemum. Ég á það til að slá undir bellið, sko. Já, hættu því. Sko, ég var aldrei Nickelback. Ég hlusta á Creed á sínum tíma, og Pearl Jam og Stone Temple Pilots. Eins og fyrir þig, alveg sköllóttan. Það verður ekki með hár og ekki slammað. Hvernig er það? Já, bara, mér langaði ekkert að slamma við þessu tónlist, sko. Ég er mikið fyrir að slamma og setja svona hár í ringi og... Þú er ekki svo þú getur slammað, þú stukkleittur. Hefur einhvern veginn verið með sítt hár hér? Já, ég elskar að leika með hárið. Nei, Egill alltaf segir mér og setjum búin að sömu greiðslu sem var 13 ára. Það er bara ekki rétt. Ok, hefði ákomið að mínu lagi og þetta er hljómsveit og þessi diskur sem þetta lag er á. Ég gaf þér hugmyndir að þessu. Nei, þú gafst mér ekki hugmyndir að þessu. Þú vissi ekki hvað handboltarokk var og ég... Er ekki lagi með, þetta er bara eina af mínum uppáhalds hljómsveitum, hún heitir Live eða Live eða hvað sem hún vilt kalla hana. Og sko málið er að diskur er að Throwing Copper er með betri diskur sem ég hef átt. Og það er sá diskur sem ég hef sennilega hlustað hvað mest á hann. 10 og Nevermind eru 3 diskar sem ég hlusta mest á og ég ákvað að velja þetta lag af disknum sem er í miklu uppáldi á mér. Nú lifum við bara eins og ég sé í jöklatúnunum maður, 13 ára gamall. Mamma og pappi bara frammi að elda og ekki skilin, allt í order. Snottas hundrum minni lifandi. Ég sé hann bara leika sér hérna frammi núna líka og ég er tilbúin í helgina, sveitaball. Offense Cry er enda rosalegt lag. Þetta er I Alone og er mitt lag hér í flottu lagakjarninni. Ég vist búið með tíma, mér langaði að fá eitt viðlag uppbót. Já, ég skal gefa það. Yeah! 511-0957, fyrstur upp í 5 atkvæði. Þeim er sigur á Hólmi, það eru gömlu góðu reglurnar og við opnum fyrir síman. Fáum hér fyrsta hlustanda. FM, góðan daginn. Halló, FM. Það er gaman að fá einhvern handboltarokkara þarna inn. FM. Já, góðan daginn. Já, góðan dag. Auðun Blöndal er með þetta. Já, er það ekki? Allan tíman. Já, þetta er rosalag. Ég held að Hjöppa þetta fara að skoða sinn gang. Já, hann er ekki með handboltarokki á hreinu greinlega. Jú. Nei, alls ekki. Herru, takk hjá það. Já, takk. Það er eitt... Þú kannt ekki að meta Nickelback, þá kannt ekki að meta lífið. Það er ekkert annað. FM, góðan daginn. Góðan daginn. Góðan daginn. Herru, Live tekur Nickelback alla daga. Já, það er ekki flóknara. Nickelback, kallar þetta rock? Nickelback. Never cut it as a wise man. Já, náttúrulega. Couldn't cut it as a poor man stealing. Sko, þetta er þetta góð hugmynd fyrir mig. Karaoke. Ég meina, ok, þeir eiga alveg fín lög og allt það, en
þú setur ekki live við hliðin á Nickelback, sko. Nákvæmlega. Ég sammála því, þú Það berið þetta ekki saman. það er mín, sko. King Chad Kroger. Það er 2-0, takk hérlega fyrir þetta. Takk. Ég heyru líka að það er passion í liðinu. Ég ránaði með það. Handboltarokki er það, kallar fram passion. Já, ég vill passion. Þessi hörðustu Nickelback aðdándur, það síður á þeim á símanum. FM. Já, góðan daginn. Þetta er Kjöppi allan daginn, sko. Ertu Nickelback maður? Já. Ertu með plakat af King Chad Kroger hérna heima? Bara 2, sko. Chad, hvað heitir það ekki Chad Kroger? Hvað segirðu? Hvað er svona kongar að gera á 50? Ég er bara einu Texas-borgum nýri bæja að fá með burgers. Herru, skilaðu hverju? Hvernig myndir þú segja þú værir í dag? Hvað segir þú? Hvernig myndir þú segja þú værir í dag? Bara léttur. Léttur, lúður og gátur? Já. Glæsilegt. 2-1, takk fyrir að hringja. Það fáið næsta FM, góðan daginn. Góðan daginn. Hver fær þitt þetta? Já. Þetta varstu bæði 13 ára og leiðin að sveitaball. Já, sko. Hvað var smábat að gera á sveitaballi? Kjöppi kom með hennar punkt því ég var ósnöggur á mig þegar ég sagði 13. Ég hef verið svona 16. Já, en sko málið er það þegar auðvitað var að hlusta á þetta í Jöklatúnnu. Já. Og heyrði ég þetta niður í Hólutún, þess að áspila hjá honum. Þannig að ég er klálega verið að velja live, sko. Ég veist snild. Þetta er... Það er alltaf solid þegar að liða úr sveitinni hringir og peppar sinn kall. Já, við styðum okkar menn, sko. Kunnum bara gott að meta líka. Takk hérlega fyrir þetta. Já, það er Ok, bye. Það er 3-1, það er keppnir í gangi. Ég er allra hörðustu Nickelback. FM, hæ. Þetta er Hjöppin. Lagilegt. Þetta er neitt sem að... Ungur, léttur, ljúfur og kátur. En hvað er kallinn hans? Medium rare? Jú. Það er besta steikin. Takk fyrir að ringja. Já. Ok, það er 3-2, það komið spenning í þetta. FM, góðan daginn. Er það Nickelback? Nei, hvað er að... Heyrðu, það lekur fagmennskan hérna á þessu Nickelback aðdánda. Maður var bara reyður að heyra þetta. Þetta myndið á eitthvað. Já. En fílaður ekki live? Já, ekki fyrir Nickelback. Næja, ok, þá verð ég að býta það. Ef þú ættir að segja elsnótt, Beatlandir eða Nickelback? Nickelback. Þá þarf ég að skella þig. Nú erum menn að tapa sér 3-3, takk fyrir að ringja. FM, góðan daginn. Já, góðan daginn. Auðun Blöndal, engin spurning. Þarna þekki ég þig, við þurfum að klára þetta 4-3, takk hérlega. Það er allt að gerast hér, ég geti tryggt með sigur. FM, góðan daginn. Já, góðan daginn. Góðan daginn. Hver fæði þitt atkvæði? Það er maður þjóðarinnar. Það er Nickelback. Það er kongarnir Nickelback. Allan daginn. 4-4, það er úrslit atkvæði, takk fyrir að ringja samt. Takk fyrir þetta. Ok, og hér kemur það úrslit atkvæði, hver vann flottilega keppnin í dag? Koma. Sælir höfðingjar. Sælir. Herru, mér þykir að leitt. Hjörvar. Já. Þú vannst. Já. Nei, maður. Þetta er þetta pirrandi, maður. Glerharður Nickelback-fæðan. Þetta er Nickelback allan daginn. Og ég heyrði það líka, hann er með svona Nickelback húmor. Mér þykir það leitt Hjörvar, ég fæ von, hann tekur og kremur hana. Það fyrir ég krafði í þetta. En má ég ég þykist vita hver þú ert. Þú ert maðurinn sem heldur mikið upp á lagið Photograph með Nickelback. Look at that photograph. Every time I see it makes me laugh. Já, nákvæmlega. Vangifið lag. Það spildi alltaf yfir í bar, sko. Þetta er... Takk fyrir að ringja og til hamingju, Hjörvar. Takk, elskan. Takk fyrir þetta og, 5-4, það gæti ekki orðið jafnara. Það er ekki hægt að vinna Nickelback. Það sem ég fíla, ég var svo tæpur, hlustaði bara inn, ég valdi bara vittlausa línu. Hver er að fengið þitt atkvæði? Nickelback. Sjálfsögur, Hjörvar. Hver er að fengið þitt atkvæði? Já, hvað, það mætti alltaf að Hjörvar væri 13 ára þeim á Selfossi með eitthvað strípur. Og að valið live. Takk fyrir það. Fekk smá peppað í lokin. FM 957 kynnir Dead Man Down. Sérstök forsýning á einni rosalegustu spennumynd ársins. 5. 14. mars klukkan 8 í Sambíónum Egilshöll. Ung kona verður vitni að hrottalegu morði en í stað þess að láta yfirvöld vita ákveður hún að biðja leigumorðingjan aðstoð við blóðuga hefnd. The man who did this to me. I want you to kill him. En þegar rangur maður drepinn stendur mafíunni ekki á sama. Hörkuspennandi hasarmynd þar sem Colin Farrell, Noomi Rapace og Terrence Howard sína snilli sína. Fylgstu með og þú getur náðir í miða. Sambíóin og FM 957. Spennur hlaðin skemmtur. Er ljósnetið komið í götuna þína? TAL býður þér aðgang að háhraða interneti ljósnetsins á yndislegu verði. Er það ekki bara málið? TAL.
Svona á samband að vera. Á ég að segja ykkur svolítið? Gjafabréf á hamborgarafabrikuna er frábær fermingagjöf. Ég meina, hver vill ekki fá hamborgara í fermingagjöf? Þau eru afgreidd á staðnum. Mættu bara og keyptu þau með. Hamborgarafabrikan sími 5757575. Happy Hour á Lebowski Bar alla daga vikunar, milli 16 og 19. Lebowski Bar. Samfilm kynnir. You did this to me. I want you to kill him. Frá leikstjóra karlar sem hata konur. You know what it is to kill a man? Kemur mögnuð spennumynd með Colin Farrell og Númi Rapace í aðalhlutverkum. Dead Man Down. Frumsýnd 15. mars. Cheers, me laddies, to our wives and girlfriends. May they never meet. St. Patrick's Day verður 17. mars. Komdu og fagnaðu með okkur. Svartur á leik, alla helgina á English Pub. Hvernig það með að risabotti endalaust pláss í honum? Upp með lenglíðarnar og tippum. Það eru 200 milljónir í risabottinu í enska boltanum fyrir 13 rétta helgina. 1x2 við tippum. Pain is all I have left. Hello, Rachel. God of War. Lentu í Echo. Kynþokkinn drýpur af Grafavoginum í kvöld. Sexy quiz á gullöldinni í boði Thule. Þú ert að hlusta á FM 95 Blu. Hversu gott er grænt perlunissa? Safnaðu frímerkjum hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. Topp tónlistarstöðin FM. Just gonna stand there and watch me burn. But that's alright because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. But that's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. Ekki komið leið þessu lagi. Þó að það verið mikið spilað hér á sínum tíma. Það styttist hér í lagið á leiðinni heim. Ég vil óska, honum Hjörvari Hafliða sinni aftur til hamingju. Ég held samt sko, maður alveg hreinskilnir Hjöpi, þá eiga strákarnir í live fleiri aðdáendur á Íslandi heldur en Nickelback. Ég held það. Ég held að þú væri bara heppinn á símanum. Já, ég hérna... Þetta ekki verið? Kannski ekki, kannski ég að tala bara með það sem... náttúrulega King Kroger er náttúrulega það vinsælt, sko. Þetta fá 5-4, það gæti ekki verið tæp bara. Ég veit það, en sko Nickelback aðdáðanir voru bara vaknaði í lokin, sko. Já, og svo tóku vissir í lokin. Nickelback. Já, ég mitt. En hvað segirðu, hvað vildur þú ætlar að ræða við mig hvað? Ég ætla að ræða við kynlíf. Ég ætla að tala 2+6 þáttinu. Herru, vá. Já. Sástu þann þátt? Nei, ég misti henni á hann. Mistur á hann? Já, ég ekki búinn að sjá hann. Það eru verstu mistök sem einn maður hefur gert bara síðan að sko... Í langa tíma, er þetta hressandi? Já, bara síðan að gæja nýtt að vittlust hann taka í Tjernobyl, sko. Já. Þetta var rosalegt. Ég veit ekki hvort ég að setja það fyrir skemmtilegt. Áhugavert greinilega, fyrst að ég misti það svona miklu. Sko, ég trú ekki að umræðan eftir þáttinn. Þú þarf greinilega að við gera árið ansi mikið til að svona hrist upp í fólki. Já, nú var þetta mjög krassandi eða? Já, allavega, ég er náttúrulega sko bara einstæðu faðir úr hérna Kópavoginu sko og fyrir mig er náttúrulega margt krassandi og... Þú ert náttúrulega bara gamla skólanum. Ég er náttúrulega eldgamla skólanum. Já. En það var rosalegt að horfa á hana þátt. Já. Ég er svona svarað að einn að horfa á þetta með leið svona hálf vandræðarlega stundur sko. Og hvað slóði þessum? Ég bara þarf greinlega að tekka á þessu votinu. Já, þú veist, maður hafði ekki séð mikið myndir af konum með mjög síða ytri barma eða innri barma eða eitthvað leys. Já, það er að sína það. Já, það var bara svona eins og tyggja og klessa lafið niður. Já, það mótt alveg hlægja. Hvað, þetta er ekki ljótt að segja svona? Nei, þetta er sko til. Já, ok. Það getur lafið alveg niður á nýja sko. Já, ég skilji, ok. Það getur bara verið eins og mjög stór limur. Já. Það var verið að sína allt og það var verið að ræða mikið svona ákveðna hluti. Við ákváðum 52 að við myndum aldrei ræða þessa hluti. Nei. Af því það er ógeðslegt að hlusta á 32 ára gamla menn tala um svona hluti. Já, en það er það ekki aðalega að við erum að tala um okkar kynlífi. Jú, ég held að vona það. Það var semst verið að tala um sjálfsfróðun. Já. Og það er spurðið hversu oft þetta gert og stelpurna voru að ræða saman, það er segja eitthvað 4-6 sinum og eitthvað svona. Já. Og svo kemur eitt gæja, alveg glerharður.
15 til 20 sinnum. En hann ekki bara að segja til að vera töffari í þættinum? Hver að fara að rembast að vera töffari með að tala svona? Já, ég veit. Hversu oftan? Maður var nú asnalegur á þessum aldrei, hvað var hann gamall? Hann svona 21 árs. Nú, ok, þetta var ekkert einhver rúllingu bara. Hann svona kringu 20, ég svona gerir mig ekki alveg grein fyrir hvað gamlir. Nú, aðeins fann að hægja á þá. Já, þú veist, svo bara, eru stjórnendur mjög opnir á þetta, sko, þau voru... Þau voru hérna í viðtalið á síðustu viku og sögðu verið mjög opin með þetta allt saman. Stelpunum fengur svona speil og voru að skoða, þú veist... Vinkonuna? Já. Og fengu... Svo er það bara að setja puttan og, þú veist... Þetta var, fyrir mig, var þetta svona bara holy shit. Það verður allt vittlust á morgun. Það verður bara allar... Það verður ekkert rætt annað á Íslandi þennan þátt. Svo hef ég bara... Ekkert heyrt neitt tala þetta. Já, þú helst að þið meira fjarafólk. Ég manna, þú veist... Þetta var bara, fyrir mig var þetta bara svona eye-opener. Já, ok. Svona margt sem vissir ekki, kynlíf. Jú, ég svo sem vissi eitthvað þessu, en ég bara held þetta ekki svona, sko... En var þetta fræðandi, veist, eins og fyrir úlinga og annað og ungt fólk að horfa á? Já, þetta var gríðarlega fræðandi. Þetta getur hjálpað, og það var náttúrulega pælingin. Það er rosa klár kona þetta sem sér alla fræðsluna í þáttunum. Já, ok. Sigga Dögg eða eitthvað svo leis. Já. Sem kynlífsfræðingur og hún kemur rosa vel út úr þessum þáttum, myndi ég segja. Já. Svo voru þeir, sko, létu hún strákarna fá leir og sagði, sko, leiriði, þú veist, mér finnst erfitt að tala svona. Ok, hún hendi á leir og sagði leiriði píku. Já. Og þeir voru þarna, já. Svo sá hún einmitt, sko, hitt við stelpunnar. Já, leira tippi. Já. Og þetta var allt eitthvað svona, bara fyrir, allan, ég hef bara viðkennað, fyrir sjálfum mig var þetta bara svona, heyrðu. Þú varst bara einn heima að horfa á þetta? Já, einn af mig að horfa á þetta og ég eiginlega gati ekkert alveg kláraðan á það, sko. En verður þetta... Þetta er aftur í kvöld. Já, allar að horfa í kvöld. Ég mun pottitt allan að byrja að horfa á og svo sem að hvað maður endist yfir þessu, því að Þetta byrja 5 mínútur yfir 10. Þetta er á 70, það er eina, sko, þetta er á 70 mínúta tíman. Mér finnst þetta svo, veist, mér finnst eitthvað svo krútlegt við þegar ég heyri pop 10 klukkan 10. Já, það er eitthvað sem að, ég var náttúrulega í 5 ári í þeim þætti, sko. Já, en þetta er ekkert eins og 70 mínútur, þetta er aðeins harðar en 70 mínútur. Já, við vorum meira brókinni bara þar. Já, við vorum ekki á tippinu. Þarna er bara allur pakkin. Já. Og sko ég náttúrulega dáist á krökkunum að þóra að gera þetta. Ég myndi aldrei þóra að gera svona sjónstátt. Nei, nákvæmlega. Myndið þú þóra að ræða svona hluti og vitandi? Nei, sko ég, eins og segir bara sjálfur, ég er reynda kannski að þegar við erum mótnið 32 ára og maður er búin að vera aðeins lengur í fjölmjölum og mér finnst bara astnalegt eins og þú sagði sjálfur, bara að vera að segja tipp og bíka hérna í þættinum. Það er, þó það eigi kannski ekki að vera astnalegt, en þá er það er eitthvað, mér finnst eitthvað kjánalegt við það. Því miður, ég veit ekki hvað það er, hvort ég sé svona bældur eða hvort það sé bara almennt þannig eða. Ég held að þeir hérna í, sko, Reykjavík síðdegis, hérna með sér ekkert að tala tipp og píkur, sko. Nei, ég held ekki, sko, en þessi þáttur, sko. Ég held að ég verði bara að skora á fólk að horfa á þetta, þeir sem hafa aldur til. Ég myndi ekki mæla með því að kannski börn séu. Það er yngsta kynslóðin, nei, ég skil. Þannig að þetta er áhugavert og þetta er í kvöld. Þú er að horfa á þetta. Ég er endur að fæta til Akureyrar að skemmta með Pétur Jóhanni. Horfa á þetta? Já. Aumingi? Ég og Pétur finnum pótið á Akureyri. Horfa á þetta aumingi? Ég er að fara að skemmta á Akureyri í kvöld. Já, horfðu samt á þetta? Já, ég horfa á þetta á vottinu. 957 og Hringtorg í samstarfi við Túborg og Doritos kynna. Karaoke keppni Háskólana. Hefur þú það sem þarf til að ná alla leið? Alla leið í undankeppni Eurovision. Skráðu þá í karaoke keppni Háskólana og syngdu þig alla leið til Svíþjóðar. Undankeppnin verður haldið 50. 21. mars og úrslitinn 50. 4. apríl í Stúdentakjallaranum. Kynnar verða hinni margrómuðu heiðursmenn Auðun Blöndal og Pétur Jóhann Sigfússon. Aðalverðlaun kvöldsins eru hvorki meira né minna en flug fyrir 3 til Svíþjóðar ásamt miðum á undankeppni Eurovision. Skráðu strax á skráning@hringtorg.is. Athugið takmarkaður fjöldi keppenda. Allar nánari upplýsingar má finna á fm957.is og á Facebook síðu Hringtorgs. Það er Hringtorg sem færir þeir karaoke keppni Háskólana í samstarfi við Túborg, Doritos og FM957. Á hringtorg.is farðu Hringtorgs appið og allar upplýsingar tilboðin og fríðindin. Sæktu bláa kortið á hringtorg.is. Það borgar sig. Við á FM 957 erum farin að telja niður í páskana. Þess vegna ætlum við að dæla út páskaeggjum frá Nóa Sirius og ísköldu Coke Zero til að skóla niður eggjunum. 4 sinnum á dag, alla virka daga, fram að páskum ætlum við að gefa hlustundum kost á að næla sér í geggjaða blöndu af páskaeggi og Coke Zero. Fylgst
Fylgstu með á FM fram á páskum og við gætum glatt þig með páskaeggi frá Nóa Sirius og kippu af ísköldu Coke Zero. Coke Zero, ekta bragð, engin sykur. Sjáuð bara allt þetta súkkulaði. Ég get bara ekki beðið eftir að smakka. Nói Sirius. Það er Kringlukast 50. til mánudags. Nýjar og spennandi vörur á 20-50% afslætti. Nýtt kortatímabil. Kringlan, opið til 9 í kvöld. Happy Hour á Lebowski Bar alla daga vikunar, milli 16 og 19. Lebowski Bar. Cheers, me laddies, to our wives and girlfriends. May they never meet. St. Patrick's Day verður 17. mars. Komdu og fagnaðu með okkur. Svartur á leik alla helgina á Irish Pub. 13 léttir, 13 réttir. Upp úr sófanum á næsta sölustæði eða bara takla þetta á 1x2.is og tippa á enska seðilinn. Það eru 200 milljónir í risabottinu í enska boltanum fyrir 13 rétta helgina. 1x2, við tippum. Pain is all I have left. Hello, Rachel. God of War. Lettu í Echo. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Hversu gott er blátt hrísskúlunissa? Temdu apa hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. Þeir að hlusta hér á Auðun Blöndal og Hjörvar Hafliðason. Styttist í lagi á leiðinni heim og ég held þetta sé fyrsta sinn sem að þessi flytjandi er í laginu á leiðinni heim hjá mér og það er eiginlega hreint ótrúlegt því að nóg á hann af lögum. Já. Það verður smá surprise fyrir þig líka, það byrja ekki að segja þér hvað kæða við það maður? Já, hefur ekki gaman að svona surprise? Ó, ég elskar að láta koma mér óvart. Já, ég líka. Herðu, við vorum með þessa blessu umræðið nóðan. Já, 2+6. Já. Og hérna, ég fór þá í kjölfarið á kannski mínu uppáhaldsnetsíðu. Já, hver er það? Sem er hún.is. Hún, það ertu mikið þar? Ég er alltaf þar. Já. Það er verið að tala um að 8 atriði sem gera karlmann að góða með elskuða. Ok. Og ég ætla bara að lesa þau fyrir þig. Númer 1. Hann einbýtir sér að þér. Að mér? Nei, sem sagt að konunni. Já, er þetta fyrir mig? Þú ætti ímyndaðar að ég sé kona að lesa þetta sko. Hann einbýtir sér að þér. Já, og ég er semst að, er þetta að lesa þetta fyrir mig? Já. Ok, ákveður? Viltu ekki að lesa þetta fyrir þig? Það er 8 atriði. Já, hvað? Svo ég verði betri elskuð. Ég fatt ekki alveg hvað er að gerast þetta. Já, ok. Ég er semst með 8 atriði sem myndi gera það betri elskuð. Að gera mig að betri? Myndi það drepa þig að ég myndi lesa það fyrir þig? Nei, svo, ok. Hvað, já, semst ég á einbeta með meira þér. Já, henni. Já. Ok. Ímyndar að ég sé kona að lesa þetta. Já, ég er búinn að ná því. Já, okay. Ef hann einbeti sér bara sjálfum sér, er hann ekki að fara að gera góða hluti. Nei, ok. Hlustaðu. Já, ég er að hlusta maður. Þetta er eitthvað persónumál þér. Taka vel eftir, ok. Einbeta með henni og taka vel eftir. Hann tekur eftir því sem að þú ert að biðja um. Þú þarft bara að segja það einu sinni. Ertu að hlusta? Ég er að hlusta. 3. Skrítið samt að heyra þetta frá þér. 3. Já, ok. Þér líður eins og þú sést sérstök á kynþokkafullan hátt. Þú ert ekki að láta hann líða eins og sé sérstök eins og sé eitthvað aðinni sko. Nei, eins og sé eitthvað, þú veist, þroska eftir eitthvað sluðis. Ég gerði með grein. Heldur á kynþokkafullan hátt. Þú ert ekki að vera sko Hjörvar, ég gerði með grein. Já. Þannig að ekki þú veist, hann er special. Heldur special. Skilur hvað við? Já. Láta hann að finnast að vera sérstök. Já, ok, næsta. Á kynþokkafullan hátt. 4. Þetta er eitthvað, þú ert að segja mér eitthvað. Hann er að þessu fyrir ykkur bæði. Já. Sko, hann er ekki að þessu bara fyrir einn fullkomna lokanikk. Hann er að þessu, hann leggur virkilega metna í það og ég vil ekki lesa svo orðið þetta. Ok. 5. Hann er til í alls konar nýjungar. Já. Er þú klár í nýjungar? Sko, smá nart. Hlutverka leikir. Já. Hvað er það? Nart í hann? Nart aðeins hérna. Smá nart, hlutverka leikir og fleira kemur sterti. Þetta er bara svo að lýsa barnaamali. Smá nart, hlutverka leikir og... Já, sko, þú ert... Hvað kynnaður það ekki? Akkur þetta spyrja einhver svona eftir það. Þú veist alveg, Hjörvar. Já, ég er gagkynnaður. Númer 6. Hann lærir á líkamann þinn. Já, maður sjálfsveit. Það er bara að þú ert í sambandi þá, gerist það. Já. 7.
Hann tekur athugasemdum Mér finnst rosalega skrítið að heyra þetta alltaf frá þér. Tekur athugasemdum, já. Hann tekur athugasemdum vel. Ok. Skilurðu? Já, þetta er það sem gerir með frábærum mennsku. Já, ekki þú veist taka þér persónulega ef hún segir eitthvað, þú veist. Þetta var ekki gott. Eitthvað sem hún sett að gera ekki alveg að gera sig. Nei. Þú ættu frekar að líta það sem, sko, rýna til gaggs. Já. Skilur hvað er? Gagnrýni er góð. Ekki vera pirraður. Nei. Númer 8, og kannski mikilvægast, hann er fullkomlega á staðnum. Já, ekkert að hugsa um eitthvað annað. Ef hugurinn er farin að flögra eitthvað annað, þá verður upplifunin aldrei svo besta sem völ er á. Rannsóknir hafa meira þess að sýnt fram á að menn sem stunda hugleiðslu eru betri elskuðar. Ok. Lærðu þér hvað að þessu? Já, en þetta er samt sko allt svona dæmi. Þetta er alveg eitthvað sem Þetta make sense. Þegar þú ert orðin 32 ára gamall, þá ekki að þurfa að segja þetta, sko. Þetta er kannski fínt. Nei, en hefur aldrei heyrt eitt af þessu svona sem ég segi stundum er aldrei góð vísa og oft kveðin. Nei, það er alveg rétt hér. Og takk fyrir að minna mig á þetta alls saman. Ég mun fara með þetta. Þetta við beint í gagnabankan og rifjar upp fyrir mér. Takk fyrir það. Hvað er að segja takk? Ég var að segja takk fyrir það. Hvað hljópið þið? Það er hins vegar komið núna að laginu á leiðinni heim. Og ég spilaði live hérna á hann í flottulega-keppninni. Og það myndi mig á góða tíman. Og það var eina mínum upp á hljómsveitum á sínum tíma. En hér kemur sennilega... hann er í harðri samkeppni við Nirvana. Eitt sem að þú segir svolítið oftir eitthvað. Þetta er svona, sennilega það lag sem að ég... Það er allt eitthvað sennilega það lag sem þú eitthvað. Nei. Alls ekki. Jú. Nei, hvað byrður ykkur þið? Þá er það eitthvað sem ég ótt hlusta á. Þetta er sannlega sá flytjandi mest á. Og hann og Nirvana, það er bara þannig. Og þetta er eitt stórkostlegt lag frá honum. Og af því að þú ert búin að vinna svona motivational speaking í allan dag, þá er þetta vel við. Takk að byrjum að horfa sjálf okkur í speglinum. Þar er maður og hann þarf að taka fyrstu breytinguna. Þegar ég heyri í þessum manni, þá er langar Naxulega að dansa. Já, það er að fara að dansa miklu meira. Það er að mínum að mesti performer allra tíma Michael Jackson. Og það dansir ekki bara, þú frábær líkamsrætt, heldur líka gott fyrir sáluna. Það er hárrétt hér og það styrkir sambönd, samkvæmt Sturlunum staðrendur. En sko, hérna, að því vorum að tala um Tyrkjafangan. Já, hann heitir Davíð. Já, Davíð Örn Bjarnason. Já. Það er búið að finnast mynda á hann það sem hann er einn, það sem hann kærist hann ekki með hann. Já, ok. Hún er semst á mbl.is fyrir þá sem vilja sjá hann eins og einan. Já. Þegar þú eru komin í samband, næst. Já. Ætlað þú þá ekki alltaf að vera með mynd af þér og kæristunni saman í prófæl? Já, er ekki reglan ef að þú ert með það í prófæl, þá er hún líka með það. Það er Ekstra er það. Er það svona skrifuregla eða óskrifuregla? Það held ég sé bara einhver óskrifuregla, annars skiptir það engum. En að hafa þá sko, verið það ástfangin, vera bæði með hana í covermynd og með hana sem prófælmynd. Já, talaði við King Brynjar Már Aklipenn, hann er ekki bara búinn að breyta nafninu sinu, heldur hann líka með bæði prófæl og í bakgrand, sko. Það er ástfangin maður, sko. Brynjar? Já. Ég hef nú ekki séð BMF lengi. Hann kannski að þenni flutið til Flórida og heitir í dag Brian Aklipenn. Já, þetta er fljótt að breyta, skallið minn. I love that name. Já, þú ert bara að fylgjast með það. Vissir ekki að hann er orðin Brian Aklipenn, eða? Nei. Brynjar Már er döður, sko. Er þá allt BMF brandið? Já, maður löngu hættir að vinna með það brand. Ég hef búin að tala við hann um þetta. Er þá bara alltaf brand bara að fara út glukkan? Hann var hættur að vinna með það brand. Nú er það Brian Aklipenn. Ástfanginn á Flórida. Hann var að köpa sér mótjól, það er alltaf að gerast hjá hann. Það er komið að lokum hér í okkur í dag, kæru hlustendur. Við þökkum kærlega fyrir hlustununa og það er ekki vel á móti. Ég veit ekki hver að koma inn núna í stúdíu. Ég held að Riki G. er fyrir áðan. Þóru Daniel held ég. Nei, herri, mér er skýt sama. Æ, fóðu þetta til heilur. Herri, ég er bad boy. Já, þú ert að Er það saman og ég kveiki mér í hann í stúdíunum? Réttu. Nei, slefti. En við verðum mættir á morgun 2 harðir í beinni útsendingu frá Lemon. Hvorki mér en minna, þannig að við ættum ekki að fengja okkur samlokur djús, strákarnir. Þið eru kallaðir 2 harðir bara eins og þarna litli Jóni Róa Hattarsögunum, að þegar hann var ristór. Nei, við rættum þetta síðasta föstudag, við skildum ekki alveg, við töluðum um þig, við töluðum bara vel um þig, við skiljum ekki okkur að það var að draga aðra niður, kalla okkur 2 ljóta og 2 lína og eitthvað. En við töluðum bara vel um þig, Hjörur, þannig manneskir eru við Egill. Já, þeir eru rosalega vandaði náungar, eða hitt og heldur. Wow, hitt og heldur, þetta er ennþá svona það. Það ætla að koma að lokum, takk fyrir hlustunum þetta. En það kalla þetta 2 pappakassar. Já, það má kalla þetta sem þú vilt. 2 pappakassar verða mættir hér á morgun klukkan 4, en til að tjekkja á því og já, ég ætla að brunna út á flugvöll.
Heyri þér, Hjörvar. Sjáumst. Bye. Leikur FM 957 og Kringlunar. Takk þátt í frábærum leik og skemmtur með okkur í Kringlunni laugardaginn 30. mars. Það verður sko nóg að vera í Kringlunni þar sem Friðrik Dór mun koma og taka lagið ásamt því að Lalli Töframaður verður á svæðinu. Einnig verður sérstök allt átt að sprengja í völdum verslunum Kringlunnar þar sem hægt verður að gera kjarakaup. Leikurinn er einfaldur. Ef þú ert fædd eða fæddur árið 1999 átt þú möguleika á að vera með. Fylgdu þátttökuseðil við þjónustuborðið í Kringlunni og mætt á svæðið laugardaginn 30. mars. FM 957 verður í beinni og á hálftíma fresti gefum við stór glæsilega vinninga frá nokkrum velvöldu verslunum Kringlunnar milli 1 og 4. Vinningar að verðmæti alltaf 300.000 krónur. Ef við hringjum í þig er eins gott á að sett í Kringlunni því þú hefur aðeins 5 mínútur til að sækja vinningin. Skráningu lýkur 5. 28. mars. Sjá nánar á fm957.is. Skemmtu þér með okkur í Kringlunni laugardaginn 30. mars og hver veit nema við hringjum í þig. Í Kringlunni færðu allt fyrir ferminguna. Úrvalið er endalaust. Kringlan af öllu hjarta. Það er Kringlukast 5. til mánudags. Nýjar og spennandi vörur á 20-50% afslætti. Nýtt kortatímabil. Kringlan, opið til 9 í kvöld. Happy Hour á Lebowski Bar alla daga vikunar, milli 16 og 19. Lebowski Bar. St. Patrick's helgi á English Pub. Tilboð á Guinness, Kilkenny og Jameson drikkjum alla helgina og á sunnudag seljum við Guinness og Kilkenny á 300 kall. Matti Matt og Pétur Jesún sjá tónlistina frá klukkan 8. Láttu sjá þig í St. Patrick's stuði á English Pub Reykjavík og Hafnarfirði. Hæstvirtur Eurojackpot stefnir í 4,1 miljard. Eurojackpot, föstudagur til fjár. Páskarnir eru hátíð barnanna og allir bestu vinir barnanna verði sannkölluðu hátíðarskapi á Stöð 2 páskana. Vertu með það besta páskana og tryggður áskrifti síma 512-5100 eða inn á stöð2.is. Stöð 2. Hafðu það gott páskana. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Á FM 957. Hversu gott er brúnt karamellu Nissa? Húðflúraður flóðhest hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. Chris Brown og sjálfsögðu líka Lil Wayne á FM 957 lag sem heitir I Can Only Imagine þegar klukkan er 6 á flottu 50 degi. Þeir félagar, meistarar miklir, er búin að reyfíkja stúdíó í dag, Blöndal og Hjörvar Hafliða. Ég er svo Þórður Daniel, verður til klukkan 9 í kvöld.